Patalapatula Samoa Entertainment TV ile amutanga le fo iba ya sumalue ala mai o tamua o le measo. Watwe fa awa nei ona tau ave le sunga pali telefa mosili moli le swafa matai mali toa. Ina watongi fafo ele fa amsinonga o fanua maswafa apili ya itu fa amsino saola tote ena le fa swafa o le fo itamali. Ol fa ungal na le pristene langolango fa amsinonga o fanua maswafa afam sanga Michael Sonalole. Ile vai asa tolwai. Ia tatou rua ili potul mta upule nei, ele tasi seitu fa amasino, na talo sanga te e au fiai, le sunga pali ititi watua mali etoa, le tangaloa Dr. Peter, pali ikiwi itamasese, papali italamesi fete samano, salava au leo, papali itontai malelangi afele, ma papali i ta eu masipau. Ole lato tal sanga, sata watuai, o lato te elfai ungal fa amsinonga peitai, Ol fai ungal fa amsina o ta wai sa tele se taimi na tu ina tu es le fa sala launga. Ole luave sulfitu sa ta otoma yail fai ungal fa amsinonga na langlango ina ile swafa mali to fa mausili moli na te fa au swafa. Ole swafa lea na tau ave mai le au malo Samoa sungal mali to tanu mafili le lua. Ai o fa mausili moli ole alo ol mali to tanu mafili le lua. E tu saima le fai ungal fa amsinonga na tofi ai papali tele fa mausili moli mali toa. O le fai ina o swafa e fai ai lalo o le vaenga lua se fulu. O le tula fono fanua ma swafa tasiva valtasi. Ma tola ula wai el fa amsinonga. Ile umane o le taimi o papali tele fa mausili moli mali toa le swafa mali toa. O le isi e so o ai le laina o suli mai le mali toa ngatu itasina. Ma a fai e umal sulua masina le isaisi. Ona toi fo ile swafa il mali e toa talavau. A fai ele isi o mali e toa talavau. E swafa i totono le sfulua masina. Ona faa solo atulea. Ya mali e toa moli ma faa awawa lava. Le faa solonga o le swafa mali e toa. The winner of the Digicel Miss Samoa Pageant 2023 and therefore your newly crowned Miss Samoa 2023-2024 is contestant number 9, Miss Samoa, New South Wales. And your first runner-up, ladies and gentlemen, is contestant number 8, Miss Avia Insurance Company. Wapale neili tamaita ilale lei mai New South Wales Australia ya moe moana safato swanky ina wamanu malo le tovanga tausala te wila lu olo tolu. O le tofinga ina altasi level tausanga se ia tohisa ilia fo ilaisi ile te wilo se te manua o rofa peitai. O Miss Swanky o la fai fo masuia Samoa sa lingo la le o Pasifika mo le teimi nei o faaftai el te maita i lona vanoe au nai ia Samoa ia tunu e mamao mo lona tunu. O le ola au nai tal tonu le tausala e na te faawa winai le anga i fanua mai tu a ua mawai mo tu pulanga o le lumanai. E peo na ia sao no ili tu matila ese mai lava o le amatanga o lana ia fo i tautua faatusa ile to aiva o le lale leisa o lato mafuta mata pena mai mo se tau pou fa lawa i tele a Samoa. O le polesto na internei le na fa pale ai mo e moana o le taunu unga o le tauvanga na faia ile falta alo i tuana i mato. Mo le mawina le mafuli o le au mai moa le ngata o lunga social media ai o le maota na fa atino ai e lango te maita i wamanu malo nei e te tau lava ona ia maua le pale. Ma pa u tonu ai le fa ai unga fa amsino ile sili o lana sau noanga fa Samoa o le iesulu le pulitasi o fa talnoanga social media malana taleni o le sivafi na maofa ile to tele se tausala momoa ua matuasi i tai lona fa atinonga o le sivafi o le tamaitai o moe moana e lesi lea tangata e fi nau mo le saonga le mua le siusi o manga ai o le avea ai o iam tamaitai Samoa mo le Pasifika o se me alo fasili lea e ave iai lana fa atumutumunga. O moe moana o le alo tau sala Samoa, ma le Pasifika o le afivsala fitu Mary Jane McKibben Swanky. Mai ua tūlanga lua mai, le tau sala ia Nicolona Akui. O fola il pulenga o le tau sala Samoa, o le amawhai le tau sala na tūlanga lua. O nia whaatino tō whinga o le tau sala manu malo, pe awhai e yen tō tuangia o le sunga moe moana. Il umane o le afiafi, na whaaftaia, e le fionga le palemia fia mena o mimta afalta penanga a tōl nei wha moe te wila, i pa anga le malo, i au siva, au ta alo a onga o a inga malanga mai fafo,
Ai o le tulu ato ufusia le nganga o le whaimea le lei o le Samoa. Wai umal manuia le te wila lua o lua tolu mai avi i ai le tua. Mai Samoa wata mai whaasolonga o le whaapaanga Samoa masaina i atina e tau i tau mafo fuala au whaafatoanga. O se atina e wasul whaatau sanga talon whaanga solo. Ma toe tulilo ai al minista o whaatoanga i ala au le mali e toa i le taiminei. O le sa tap po le SCATAP lona vaenga 5 po le Samoa China Agricultural Technical Aid Project. Na whanau mai le whaala poptonga tau whaatoanga saina talu mai le lua fe se fulu. Iona vaenga e 5 le uo iaiu sa valiai le se fulu whaatau sanga e au fiai le whaatoanga mo whaataita inga. E lua se fulu eka watupunga mai ai no whanga whaatoanga e iwa. Ma whanau mai ai le silia le selau whaatoanga o whaataita inga. Ma whaasolo atu i suasu enga mātina e o whaatoanga whaataita i lava le o le stala il bloketi tu aingo whala au sfuluono ma suasu ea whaona ponei o whaia iai mo Samoa. E au fiai le pepa whai mea ai o le kāpisi le bok choy o le kāpisi saina, kāpisi la potopoto o le lettuce isa la elu, meleni, maukeni, kukama, whatupi o pinati, whaatasiai. Ma isi whaamanuianga tau i whaatoanga mtau mafa wai tonu nei o le tunuu e pe o ngau sia mai le kesi o o manu, o le whale la au umi, matonga la au o masini ngau si ai kofe, ma le koko, ai o le puleo mea ola e whaata ma ia tonga la au le tunuu. Ua tā pena foi, le lista la ina o isi whala au fau e tolu le masina nei, e iei le maukeni numero tolu, o le kukama mea mata ma le meleni. Sa le mawhai ona tape i lalo, le tālonga kirikiti Samoa e le whainga malo toluai, ina ua ave le latou whaamuamua e le kirikiti pālangi, ona sa whaapea e maua ailu mana i matupe maua, peitai. O le whinaua le asosi kirikiti savai, sa whaauau mai ai lava mataunu umai ai i le fua lona ono se fulu, ma toe tata ai fo i sa o le te wila lua o lua tolu. Il tātou whaatalanoanga ma le presidente o le asosi le sunga fiu siolo mai savai i sili, tamo le tanifa o le vau. O le au lea ufai tautau sanga o maua le talitama o latou whaasima whaapitoa i lava i sili. Peitai, o mamunu nei le talita, i ta longo le te wila lua o lua tolu ina ua manu malo ai le au ale lau le leo a moa mai sai pipi, ma latou maua le 5 afe tala, ma le ipu. Tulanga lua le tanifa o le vau, le ena whaia ina la sa iringa sempini ma lau leo a moa, ma lona whailonga e wha afe tala. Tulanga toru le uso whea alfani mai toa mua pau leo le au na masi i atu i tu mua. Malato maua le tulanga tolu o le tolu a wheta la lona whale au mai vai pua. Sao nol prestene e iwa au na ta alo e se mai au na maua whailonga pito ilunga na tofu lava le au ma le whailonga. O le taamilisanga o le te wile e umane o tau sa vali atu le tele o au il malai sa i pipi vanga na le au toa mua sa pitasi iai. Ai wale o toe mamao fo i se singa fu alua o lua whai pe on sao no le prestene le sunga fiu. O il wha moe moe o le awhaiane i upolu ta amilisanga o le kikiti se singa fu alona ono suta sia Samoa. Pe ta infa aftaia le asosi langolango tupe na mauane i le sifa e se fulu afe ta lae au fia i le siaki tupe valu afe ma o loa miti afu o fangu vai o wha amalu e tusa le tau ma le lua afe ta la. O le bluebird, sa wha me alo whatu le lua afe tala, ma le sulu afe ne tau au iai wha tamao le asosi, le sunga la au le mali toa le watea pulate vau male, wha alava lava o miti afu i fitu se fulu, sa wha iai wha ailonga au na mauato ninga matanga o fie. O le me alo wha 5 afe, mai le ofisa wa onga ta longa maanga nuu, o lo wha atali mo se taimi e wha amatua i le asosi, moana tape na ngone lumanai. Sa noa fiu o le lato aultani fo le vau, ma le whaia ina, ne ua se ese a ile talita masili, o se tūlanga na talianga o fie lau foi. Ta lue masalo, o le isi lea mafua anga o le whaafefe ai o isi au, ona o le maalosi tele o le kirikiti al tanifa o le vao petai, o lo tu maua i peisa vai ile talita, ina ua manu malo ai nei le lau leo a moa i sai pipi. O tala mai Amerika Samoa, o tali mai nei le kovana, o le territory le fionga le manu pi maunga i moonga wha leo fai pule o le mota fai tula fono Amerika Samoa e le ngata o moto sui fai pule al mota mawalunga o sanate wha atatau i o lato tutongi e le ito esi ia talu mai lava le awhiva se la walu sfulua po le fasa fulu tau sanga taluai wha maonia le na le ai o se si tanga le saunoanga al fai pule o manua fetui
O ia ma le fionga le whangawhetalai o le mota, talavau ale, nisi o whaipule wa umi taimin mota, o moli mawina to tongi o lo lato maua le taiminei. O whaatu la whanoina, e tolu sfuluafe, tongi o le whangawhetalai ma le pristene o le mota o le sanate, e tai lua suli maafe, sui o le whono, i le tausanga, ma le sui o Swains Island, sa iai le lua sfuluafe. Peitai, o lea watu ina atu nei ko vana le pili e si iai to tongi o le pristene ma le whangawhetalai, i le tai lima sfuluafe le tausanga, ai whaali maafe mo isi whaipule msento o le mota, ai wha sfuluafe mo le whaipule Swains, o le amtanga o le vai aso nei le na whauluai le a whaatu, a le fionga le kovana, a o whaanga solo i pēa whataltanuanga le tupe whaasosoa am League Samoa, mo le lua o lua whaa. Tau Samoa Entertainment TV mai pia mana te mua nei ko ia sa whapopo ngā tai au.